Hello, sopite ho, nadam cheh u hinam? Tu hapta sung chu tuni hi Sunday hitan. Khosunga, houbung sunga pate camp um jeh a chu kei jong kajao uva ahile, video ho jong hoitah in ahin kipe thei pon hijongle, ana kihethem utin. Tahsa a kihing hijongle, lhagao thu langa jong ahiloule lhagao an neh lou jong chu khoh ahin, mihem hina a chu tahsa le lhagao a kihing ahi jeh chun, tuni Sunday nikho hi, Tuesday ti ho a chu hung kipat hin tuni ahung kichai in, tu jingkah jong chu houin kakai u, keiho camper ho jong chu suna jong houin kakai uva, la ho kakihil u, Bible ho kakihil ho chu ga vel vet ti dam kisuhhalna a chu vahchoi la ho kasah khom hin, kaloinu jong chu houin ahungin, chi chu katoh honna a chu mahajon pa kom ti dam a chu, sum sei a, tulai hapta khat lang in nona kitong lou hita jeh a chu sum hol a, sum sei a chi le, ginchat phat lou chu kei jong chu noi langa kaum le, kachol behseh jeh a chu hapta khat kitoh hi jeh a chu kichol mama in ajeh a chu noi langa kahung kingah pa a kahung kichol le, kaloinun titi hin, i in hon mei in akah e ati uve atin. Chua chu keini jong alel lheh vanga chu ka in hon hi lamto, ato va toh hin kahung kal toh hin akilel toh, kichol toh na. Kaloinu jong chu sei banga chu hapta khat lang natong lou kihi phat na chu chapang ho admission di ho jong chu lunggim chu um mama hin hijongle, camp ho Pathen thu ngailou jong chu khoh kisah hin, mihem hina a chu mipa khat kihi jeh a chu lhagao an jong chu neh angai e ti a chu kei jong chu kichol hen kinang hen kiboi jongle camp a chu kajao hin, kaloinun in phone in kakisuhtoh hen le, i in hon mei in akah e ati uve atin. Kei jong chun kagel a ahile, hei ha, ka in hi mei vam kisuh ding, vut vam kisuh ding hitai katin. Lamto a chun kahung kilhai tet jeng honin, kahaisam dih chet honin, kalel mama jeng honin, kahung lhun hon le bon, iti sei dam, sitna chu hipon, insah inlhang ti hon ana mudoh ho chun ngailutna neitah in, koima kaum lou vang uvin gelkhohna neitah in, mei kaho chu eina phel mit peh uvin na, kakipah hon mama in, keini gel a chu in jong chu kichai hel tan titi ahin, in ahoi hoi lou pa chu thuchom ahin, in lum a kinei, gena touna lhunna a nehna a kinei ahi jeh a chun ilungthim a chun iti sei ding ham, pohlelna, pohnatna khat chu akinei pai jengin. Kahung lhai lhung tho honin, kahaisam dih chet honin, ka in hon ma lamto lang ahin, to bet jeng ahin na, kei jong kalel toh. Ama jong alel in, hijongle insah inlhang ho ngailutna, sopi cheng ho ngailutna jal a chun ana phel mit uvin, hiho jong chu nan vetsah uving kating na. Chuho jong chu mi in kahna ho jong chu gave utin, kitilkhou utin. Ti a chu video hin kisem a, hiche platform mangcha a kahin bol hi o, sopite ana vekhom ute. Chulai ho hi in na ana kah chu. Laiya tapsa hi keiho, keini hi kaloinu toh hin houin a kache hitan. Chate ni hi kidalha hin. Mei hi amdoh ham iti ham vang chu akihepon na. Akium lou jeh a chu. Lai ho hi ana kah. Bang hi ana kah a, ana kou jeng jung ahi ding hin. Chulaiya kaloinun, pita godal akichoh jong hi hiti hin asuh tan na. Chong hi godal jong hi ana kavam tan. Hichan bou hi ana khen tan. Kalhun hon a chun kajinu jong chun puna mama in, hijongle kei chun sitna ahipoi e, imacha aboi umpoi e, lungneo ngaipoi e, chuho jong chu idam a ahile lam kit thei, choh kit thei ahi tin ka in hon, in chu ahoi hoi lou pa chu chom ahin na. Nehna, lhunna, gena, amasa a house tour ti type ma kahin bol banga chu keiho a dinga hi manlu mama ahin, se deh duh jongle na. Ilhun ikonna ahi jeh a chu, chulai bang hi, la kona hi ana kah a, tua jong hi avam chip chup jeng tan. Chuho hi ahin. Sei banga chu insah inlhang hon ana mudoh uva, keiho kaum lou vanga chu ana phel u hin. Chuho hi, lai ho jong, bang ho jong hi mei vam kisuh gam te, chuho hi chu hol kisuh gam te, bang ho jong hi. Jongle Pathen in, Pathen lungsetna kichangin, kei jong hapta khat jenpi hi pate camp a pan kahin la a. Hitia chu, kiboi lheh jongle, chate school kaina ding kiboi hen, admission ipi kiboi jongle, kitia chu Pathen song puma hitia chu lunglen tah kenga, hapta khat chu camp a kihung jao jeng hen, kaloinu jong kah kah le lhacha a pang jin tia chu, toh le tham ho jong hapta khat lang hin kibol talou, sum le pai jong kihol lou ti ding hitan, hijongle Pathen songa hinkho kimanga, hitia chu hina thei thei a hung kium hin tuni achai ni, tuni nikho a kei jong lhang langa chu kalel behseh jeh a chu kaga kichol pah le kaloinun in mei in akah e atiuve, ati a kahung hon. Lamto a kahung lhai tou tho hon in na. Kati hon apheleu jengin kalel hon mama e. Kahung hon le bon chun sitna man hipon. Lai kah hi ana kah in. Sopi u le nao insah inlhang ho chan namu dau le ka in chu meivam vutvam kisuh ding tan Pathen kathangvah in hiho jal a in jong. Ajeh chu kei jong mo vava kihilou kema, pan kila a, lhagao thu lama, ijo kham tah a chu hitia chu pan kakila ahin. Kaloinu jong hitia chu kanatohna hon mahajonpa koma sum le pai thum dinga ache le mahajonpa jong ana um kit lou. Hitia in akah e ipi pi ati kit u le. Lungthim jong chol um in, thachol jong um in hijongle, Pathen in alampi pi hin gong in tin maban hinkho a jong. Insunga chate ho um jongle dam le bitna na, kisuhkhahna, kitohkhahna umlou a, chate ni neocha cha ni kidalhah keini houin kache ahin. Jongle boina imacha umlou a in ho jong sitna man hipon aphatcha ana lap uva. Insah inlhangin sopi ngailut chengin ana phelmit jeh uvin jong kipa thu sangtah kahin phongin Pathen in phatthei naboh soh kei uhen lang. Chulai a godal jong hi ti hi hitan. Jongle khohna umpoi. Godal jong akah vam hitai. Chi godal jong hi keh khatna kasah hitai tuni ka in kah a chu. Numei ho dinga vang hi i um mama hichi jong hi aman jong. Ipi mana na kichoh hitai chi. Mun thih man hitai. Mun thih lei kabol hon a hichi mun thih ajuh mana chu hichi godal hi kichoh ahin. Tunia hi in mei in akah a chu ana kah tha ahitai. Ipi ba kisei ding ham na. Jongle Pathen in dam le bitna eihoidoh jeh uva hichi kal a kipana ding umpoi. In ti ho jong chu, chu ho jong hi sum le pai a hol a Pathen in damna eipeh hon a, kahol thei hon le athah jong kichoh mo hipon na in ho jong Pathen in pha asah le athah ho jong ihinkho a hin kisahdoh mo hipon. Hijongle, akisukha ahilouleh akisuliam umlou a chate ho jong boina imacha umlou a Pathen in eipuihoi uva damsel a hinkho kiman thei jeh in chu Pathen thangvahna pen ahi chengin, Pathen in ima lampi uva in mapui jing uhen lang chate ni ama le a unu hi kidalhah in keini houin kache ahin na. Chukah a chu in ho hi mei in ana kah kha ahin. Chulai a longkai achoi hi keh khat bou ana khen tan. Longkai kati a godal hi keh khat bou ana khen tan hijongle Pathen thangvah aume. Chulai hi ahin na, chu hi aphel ho hin ana mudoh vah da leu in hi meivam suh leh tai apumpi a. Ka in hi ahoilou, anoplou vanga hi masa a video kahin sem a kasei banga chu hiche sunga hi iji icha toh kinui khom a, hinkho kimang khom a, kine khom a, kicholdona a kine ihi jeh in mantam kasa mama in hijongle tuni hi mihem chu seithei hipon na, ipi kitoh ding ham. Lai ho jong hi vam le lu jing te, meivam hi gam te. Jongle akhohna umpoi, Pathen in chusanga hoijo phajo ho in gonpeh ding kakinem e, kakinem lel poi, lungneona ding umpoi Pathen cha. Video ho a chun kahin vetsah tan na, sopite ho lungling louna le lungkhamna ding behseh aumpoi, Pathen phatna jal in, in mei in na kah jongle aphatcha a, sopi u le nao insah inlhang in na phelmit jeh in kipa thu ahin kisei kit in, mabana jong Pathen in eimapui uvin tin, keini jong tahsa le lhagao a khantou machalna kanei hon na dingin nin taokop uvin lang, kitaokop jing utin, kitilkhou jing utin, panla khom jing ute ti chu hiche ka channel ti ding hitan tin na, hiche social platform mangcha a chu kahin sei in kitilkhou utin, kingailu tah in pan lakhom jing ute, damsel uvin sopite.